Magrasyang gatpanapon po karing sabla, magrosaryo tamo. Indungalang musing kedaralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapaan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ning ipampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpan tayo ko, King Diyos, ibang mayupay ang tutu, linalang King banwat yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong ag inutamo, pengagli King upaya ning banal na Espiritu, mibait yakang Santa Maria ang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako King Cruz mete at mikutkut, tinipaya karing mete, King Katlungaldo, sinubiyang mebie, pepaitas ya banwa, makalukluk wananing Diyos, ibang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum karimabiyang po ang karimeng amate. Sasalpan tayo ku, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamisamakding Santo, King Pangapatawad na ring kasalanan, King Pangasobliram yeding mete, at King Biye alananga. Amen. Ipami at sukabanwa, may sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingal-doldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngini. Ang poni patawad mo, kaya kami din salami kaya ka. Anting pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisaul, kaya tuksuno ni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon ang pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Pigunaman tala po ngeni diglimang misteryos ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli ng mebye Jesus. Ipami at kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingal-doldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang poni patawad mo, kaya kami ding salami kaya ka.
ang tingin pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya paisawol ken tuksuno ni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulad, nginit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, iyuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mga ilangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus ing maya papastul. Pakaluluwan mo kami. Ing kaduwang misteryo ning ligaya ing pamaytas na banwang Heso Kristo. Igpami at kabanwa, may sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisaol kintuksuno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka, nuwan ka rin sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka, nuwan ka rin sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka, nuwan ka rin sablang babay at manya panamaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka,
Nuwan ka kani sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos, at tsukya ka. Nuwan ka kani sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos, at tsukya ka. Nuwan ka kani sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos, at tsukya ka. Nuwan ka kani sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos, at tsukya ka. Nuwan ka kani sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos, at tsukya ka. Nuwan ka kani sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos, at tsukya ka. Nuwan ka kani sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayay, bat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang lakos mangailangan king kayakang pakalulo. Ingkatlong misteryo ning ligayay, pamanipa ning banalay Espiritu, karing apostol at kang Maria. Ibpami at syukabanwa, mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kairian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Amponi patawad mo, kaya kami ding salami kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isaul, ken tuksuno ni ikabos mo kami, kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niyang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa namaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan.
ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, yung ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayit, nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anak ampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus ing Maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kapat ng misteryo ning ligaya ing pamiuli na banwa ding anghel kang Birhen Maria kaladwat katawan. Igpami etso kabanwa mi sambaning lagyo mo, datan kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, ampuan ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa isawol kintukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ganun Diyos sa tsukya ka. Nuwan ka rin sa blang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwaring sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kiyakang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus ing Maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at yato.
Ipami at kabanwa, may sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ni lob mo, ket isulip antibanwa. Inka kanan mi, King Aldoldo, ibiyam mo kaya kami, King Aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya pa isaul ken tuksuno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ang ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan may Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yan pon king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngayon it kapilan man, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa. Lalong-lalo na detang mga ilangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing Maya papastol. Pakaluluwan mo kami. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyampon yu mo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, kang pepalakwan ay anak ng Eva. Ikang pangis na wan ming maalalam, daralungkeng mga tatangis, keniking karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, balikdan mo kami, karing matamong mapamakalulu. Amponong mapupusnaing, pangalako mi ketis sulip, ipakit me kaya kami Jesus, imbungan na masampat ng atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Maria ang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pang tuliran na bang nanipeng ako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, o Diyos ming malugod, ang pating bugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebiye. Pepakit na kaya kaming ablas ning biye alananga. Daptan mo sa puking pauli ning tusa na rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnan dat layon ming akam taning pangakura. Kinguli na namang Jesucristong ginumi. Amen. Nobena kang San Lorenzo Ruiz de Manila. Talakad tapo.
Kapatad, ban pakiramdaman na kataning Ginoo, kaniting pakit ang magamuwa mo para karing katang pamangailangan at kayaduanan. At bataya nga puriyan at apasalamatan ning katang patron, maglinis tang konsensya at pilubluban. Itamungan po, magkumpisal ko, King Dios, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Ulinita kay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Dios, sa ginuta mo. Ing mayupayang Ginoo, pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katasana, king ligaya banwa. Amen. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Come like a spring in the desert. Come to the weary of soul. Lord, let your sweet healing power touch me and make me whole. Siklaw tamo po. Pamuklat a panalangin. O kakamal-kamalan at kakatas-katasan na Diyos, akilala misaneng grasyang binyemo kang San Lorenzo Ruiz, ame katakman king parusa ning kamatayan, alang-alang king kasalpantayanan, kapamilatan ding kayang panalangin, pahintulutan mong api batami mo naman ing sablang kasakitan, banketa mi kamaragul keng kapanayan. O San Lorenzo Ruiz, ikaing minye karangalan king kaya kaming balayan, meging uliran daring sablang pengaring lalaki at ding pamilya. Meging saksi na kang Kristo, king biye at king kamatayan. Lalapit milakeka, ring kaya kaming kayaduanan, banketa ding sablaming pangimut at dapat, miyagpangla king lugod mi kang Kristong ginomi. Yan po banggitan talang tahimik ring kaya katamong sariling kayaduanan. Aduan mi king pamagsyamay ting alanganggang kapurian king Dios at ing karangalan mo bilang martir ng Kristo at dalapagluwalo ring Kristiyano. Itingan aduan mi king kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Kayaduanan king kasyamayaldo. O Ginong Dios, kapamilataning kekang propeta Isayas at ning apostol mong Pablo, birian mong ibulalag kaya kami, ring pibandyaning kekang ligaya. Alapang matang menakit, ni balugbog me karamdam, ni puso ning taong me kayabot misip king sidyamo. O kekeng Diyos, para karing lulugod keka. Ikaing mitanam king puso ng Lorenzo Ruiz, king kapanayan at pamagnasang miras banwa, busal ning kayang makatakot apangalupig at tampalasan na kamatayan. Ipagkalub mo kapamilatana, ning lalang ning yato, itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Igpami at syukabanwa, misamban yung lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulipan ti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga imo kaya pa isaul kintok suno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, Ginong Diyos at syukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngenit king oras ding kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligayay, bat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Lukluk tapo.
pamibule, iba't king ebanghelyo ng San Lucas. Nano nga pala ning tao nung abandining mabilugayato, dapot may pahamak ne maning kaladwana. Wa tutupin, nanong pakinabang ng tamo nung bandita laman, ring malapalasyong bale at mga regular negosyo, ding kalakal ning yato at ding sablang makaligaya at makapasnoking katawan, nung ita naman mibiyebye kasalpantayanan asasabi kay katamong atin pang biye kay batnaniti. Kalupa ng San Lorenzo, isipan tamo yung tutuking biye, aliwaring materyal abage ayalang iyatad kay katamo, nunemo kalabisan. Ingating ulagaya yung kaligtasan din kay katang kaladwa, aliwayang pamaninop karing materyal abage. Eta na manadala king tutuking biye, pangamate tamo. Ningkay, may pagkaluban tamo karing materyal abage, dapat ting puso tamo, dapat manatili kareti. Gamitan tala, para king pamagdulap kang Kristo, karin kay katang parang tao, at dakayanan tala ring mangailangan king saup tamo. Nano nga pakinabang ng takareti, nung idayo da katamo king lugod ning Dios. Migunam tamo king mapila na pinandit, agpang karingamanong mebasa. Siklaud tabo. Pangwakas sa panalangin. O lira na ipaning pibale-bale, may biya ka busal ling kasakitan, lingapan ming kekang pamilyang at tsuking kagipitan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Tapat ka king kekang pamagsilbi king pisamban, kapamilataning kekang pamanupad karing katungkulan mo king Diyos, at karing kapara mong tao. Saupan mo kami naman sanang maging tapat, king katungkulan mi karing kekang pamilya at king lipunan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Meging maula kang galamening pisamban king parokya, saupan mo keng misasan metong at makiraki king obra king pisamban at maging kasangkapa ng Kristo king pamanyapat kayapan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. Meging matatag ka king kasalpantayanan kang Kristo, inya meging mayumuke ka ing mating alang-alang keya, saupan mo keng maging matapang ng sundalos Kristo, ay alang takot mi pagsyag, king Kristiyano kami at makadiyos. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. O mayupayang Diyos, nasa mong miligtas laring sablang tao, at miras king belwa ning kekang katutuan, kambering kabilugan ming puso at kaladwa, pupurian da ka, at panwanan uling tinasme karing kekang altar, ing meto nga maulang martir. I Lorenzo Ruiz ay bat karing sariliming bansa. Ipagkalub mo, ipanigapumi keka, ing pakiramdaman mo ing aklismi, at dinan katuparan, ing kekang kayadwanan, pauli na namang Hesukristong ginome. Amen. San Lorenzo Ruiz, kaya kaming patulunan, King Diyos mo kami ipamilatan, Nuwa na Virhen ng Santissimo Rosario, ipanalangin mo kami. kilagyo ning ipa, poning anak ang poning Espiritu Santo. Amen. Bayang Pilipino ngayon ay nagsasaya, isang sugo sa langit, tayo ay mayroon na. Salamat sa may kapal, sa banal na biyaya, tinanghal ng daigdig, kayo mangging dakila. Purihin ka, Lorenzo, at yung mga kasama, alagad ng may kapal, sa gisag ng pag-asa, sa rosaryo ng Birhen, kami yung kasama, iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila.
kasama, alagad ng may kapal, sa disak ng pag-asa, sa rosaryo ng Birhen, kami iyong kasama, iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila, iyo ang aming puso, Lorenzo de Manila. Good afternoon, my dear brothers and sisters. In this Holy Eucharist, let us include in our prayers the thanksgiving of the people of God of the Good Shepherd Parish, especially the thanksgiving of Adelina Batak, Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic and family, Salvador Patduen family, Harold Valenzuela and family, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Zina Zambal, Jennifer Serrano and family, Delfina Mercado Anunuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Cristina Coronado, Miss Corazon Nicdao, Chito and Judith Butchu and family, Jerry and Malu Mercado and family, Benjamin Singyan, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez and family, Andy and Rose Patdu, Zenaida Pagku, Analisa and Edsel Villapando, Zenaida and Rustico Sunga for their 50th wedding anniversary. For the special intentions of Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Councilor Ron Dunca, Miss Ria Cruz, Councilor Lucky Labong, Rene, Anita and Ann Crisanti Palo, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, Romalyn and Rachel Gomez, Carmen Ronquillo, Parish Catechetical Ministry. For the birthday of Erin Dayan Batak, for the quick recovery of Regine Elijah Huala, Arnel Mamukod, Maria Baluyut, Joel Gomez, Ryan David. Eternal repose of all the souls, especially the souls of Jimmy Bonifacio Victorino Sr. for their death anniversary, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Leoncio, Leonor, Noli, Edwin, Gregorio Jr., Brigida, Romeo, Rogelio, Tatang Mau, Francisco, Isaias, Basilia, Marcelo, Leticia, Leonard, Sadi, Curtus, Connie, Lorna, Rogelio, Maria, Agida, Cornelia, Jacelyn Joy, Rosalina, Javier. We are now on the 26th Sunday in Ordinary Time.
Today we also celebrate the 25th National Seafarers Day. Please stand and let us sing the entrance hymn. Sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing Alleluia. Yahweh's people dance for joy. Oh, come before the Lord and play for him on glad tambourines, and let your trumpet sound. Sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing Alleluia. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. My dear friends, together we celebrate this holy sacrifice of the Mass on the 25th Sunday in Ordinary Time. We also have the last day of our Triduum and Novena Mass for our dear patron Saint San Lorenzo Ruiz. Together with all our prayers, intentions, and petitions, let us offer this holy sacrifice of the Mass, especially for all catechists and the catechist of our parish here at the Good Shepherd. To prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries, let us call to mind our sins and ask the Lord for pardon and strength. You were sent to heal the contrite of heart. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You came to call sinners. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Glory to God in the highest, And on earth, peace to people of good will. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you. We give you thanks for your great glory. Lord God, Heavenly King, O God, Almighty Father, Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father, you take away the sins of the world. Have mercy on us. You take away the sins of the world. Receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. For you alone are the Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High Jesus Christ, with the Holy Spirit, in the glory of God the Father. Amen. let us pray. O God, who manifest your almighty power above all by pardoning and showing mercy, bestow, we pray, your grace abundantly upon us, and make those hastening to attain your promises heirs to the treasures of heaven. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the book of the prophet Ezekiel. Thus says the Lord, you say, the Lord's ways is not fair. Hear now, house of Israel. Is it my way that is unfair, or rather, are not your ways unfair? When someone virtuous turns away from virtue to commit iniquity and dies, it is because of the iniquity he committed that he must die.
But if he turns from the wickedness he has committed, he does what is right and just. He shall preserve his life, since he has turned away from all the sins that he has committed. He shall surely live, he shall not die. The word of the Lord. Thanks be to God. Responsorial Psalm. Your ways, O Lord, make known to me. Remember your mercies, O Lord. Remember your mercies, O Lord. Your ways, O Lord, make known to me. Teach me your paths, guide me in your truth, and teach me, for you are God, my Savior. Remember your mercies, O Lord. Remember that your compassion, O Lord, and your love are from of old. The sins of my youth and my frailties remember not. In your kindness remember me, because of your goodness, O Lord. Remember your mercies, O Lord. Good and upright is the Lord. Thus he shows sinners the way. He guides the humble to justice and teaches the humble his way. Remember your mercies, O Lord. A reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Brothers and sisters, if there is any encouragement in Christ, any solace in love, any participation in the Spirit, any compassion and mercy, complete my joy by being of the same mind, with the same love, united in heart, thinking one thing. Do nothing out of selfishness or out of vainglory. Rather, humbly regard others as more important than ourselves, each looking out not for his own interests, but also for those of others. Have in you the same attitude that is also in Christ Jesus, who, though he was in the form of God, did not regard equality with God something to be grasped. Rather, he emptied himself, taking the form of a slave, coming in human likeness, and found human in appearance. He humbled himself, becoming obedient to the point of death, even death on the cross. Because of this, God greatly exalted him and bestowed on him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bend, of those in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. The word of the Lord. Thanks be to God. Let us honor the Holy Gospel. Alleluia. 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 My sheep hear my voice, says the Lord. I know them, and they follow me. Alleluia. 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 Alleluia.
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to the chief priests and the elders of the people, "What is your opinion? A man had 2 sons. He came to the first and said, 'Son, go out and work in the vineyard today.' He said in reply, 'I will not.' But afterwards changed his mind and went. The man came to the other son and gave the same order. He said in reply, 'Yes, sir,' but did not go. Which of the 2 sons did his father's will?" They answered, "The first." Jesus said to them, "Amen, I say to you, tax collectors and prostitutes are entering the kingdom of God before you. When John came to you in the way of righteousness, you did not believe him, but tax collectors and prostitutes did. Yet even when you saw that, you did not later change your minds and believe him." My brothers and sisters, the good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Good afternoon po. Naikwento ko na po ba sa inyo yung maglola na may mumunting tindahan? Naikwento ko na ba? Hindi pa, ano po. So meron daw hong lola na mayroong munting tindahan. At around this time, or much later than this time, paggabi na, biglang tumawag yung lola sa kanyang apo. Sabi niya, "Apo, magsara ka na ng tindahan." "Naisara ko na po," sabi nitong apo. "O, itarangka mo na yung pinto at baka tayo pasukin ng magnanakaw." "Naikandado ko na po," sabi naman nung apo. Maya, "Yung tindahan, na-check mo na." "Opo." "Yung asukal, nabawasan ko na po ng 3 kutsara. Yung pagtimbang natin, ay nabawasan ko na ho ng 1 guhit," sabi niya. Yung suka, nadagdagan ko na ho ng 1 tasang tubig." "O, ano pa hinihintay mo?" sabi niya. "Magrosaryo na tayo." My dear brothers and sisters, medyo nangiti tayo dun sa kwentong yon kasi there is a sort of inconsistency between what they say and what they pray and what they live and what they do, hindi ba? Parang napakalaking pagkakaiba nung kanilang panalangin, buhay panalangin, at yung isinasabuhay nila sa araw-araw. My dear brothers and sisters, hindi kaya't ganito rin ang nasa ebanghelyo natin ngayon. A man had 2 sons, sabi dun sa gospel. Sabi niya dun sa una, "Go out into the field and work in the vineyard." Anong sagot niya? "I will not." But later on, changed his mind and went, sabi ng gospel. Yung pangalawa, ganun din ang sinabi ng ama. "Go into the vineyard and work there." Pero anong sabi ng anak? "Yes, sir, I will." Pero pumunta ba siya? Hindi. Ngayon, sabi ng ama, sino sa kanila ang tumupad sa kalooban ng kanilang tatay? When Jesus asked this, almost unanimous ang sinabi nila, the first. Oo nga naman. Kung susuriin mo, kung titimbangin mo, sino nga ba ang tumupad sa kanila? Hindi nga ba't yung una? Yung sabi na, "Hindi ako pupunta." Pero bandang kalaunan, pumunta rin dahil nagbago ang isip niya. My dear friends, hindi ba't minsan nakikita rin natin ang sarili natin sa dalawang ito? Mga nanay, tatay, alam niyo po iyan, na kapag kauutusan niyo yung anak niyo
Ay, gawin mo nga muna to. Ano sasabihin niya? May ginagawa ako. O kaya sabihin niya, sandali lang. O kaya sabihin niya, nasa kalagitnaan ako ng aking Mobile Legend o ML. Ano po? Sasabihin muna niya yon. My dear brothers and sisters, pero bandang huli, susunod din yan. Kaya ang sasabihin natin, at paboren mo pa mong mipali ko buntok nga mo. Bakit hayaan mo munang uminit yung ulo ko? Bakit hayaan mo munang magbuisit si nanay bago ka sumunod? Susunod ka rin naman pala. O kaya yung pangalawa, kung minsan sasabihin natin, oo, sige, sige. Pero sa loob-loob natin, hindi naman pala. Kaya yung Kapampangan natin tapong aus kanyan. Tangunang basti, o balo tayo nga nepo banggad mikawani para wala nang maraming sinasabi, para wala nang maraming tsetsebureche, para hindi na lang ako makulitan sa kanya. Sige, oo na. Pero hindi mo naman magagawa. Ako po'y biktima rin ng ganito. Kung minsan after the Mass or kung minsan habang naglalakad ako, may masalubong ka, Among, pwede ho bang ganito? May papakiusap ako sa inyo. Oo nga mo. Pero pagdating ko sa kumbento, sino nga ba yung kausap ko kanina? Ano nga ba gusto niya? Ano nga ba yung pinapaschedule niya? Kaya ngayon ho, natuto na ako kapag mayroong ganyan, nang kagad sasabihin ko, diretso na ho kayo ng opisina, doon nyo na ho sabihin, ano po. Ito nga ba ang ibig sabihin ng Ebanghelyo ngayon? Ano nga ba talaga ang kanyang mensahe para sa ating lahat? Baka, una ay itong say yes when you mean yes, and say no when you mean no. Wanong wa, ali nung ali. Aliway tang wa pero ali pala. Ali pero wa pala, hindi ba? Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin nito? My dear friends, to understand the gospel, we have to look deeper into the context of the gospel. Ano nga ba ang ibig sabihin ng Panginoon dito? Sa Ebanghelyo po kasi tandaan natin, sino ang kausap niya? Ang kausap po niya, the tax collectors, ay the chief priest and the elders of the people. Sila yung mga, kumbaga, nangunguna sa lipunan, nangunguna sa pananampalataya, nangunguna sa paglapit sa Diyos para sa kanila, hindi ba? Pero in the gospel, Jesus told them, baka naman maunahan pa kayo ng tax collectors and prostitutes. The two sons are embodied by these two people. The first son na nagsabing no, pero nagbago isip niya at pumunta siya sa vineyard, kinakatawan niya ang mga tax collectors and sinners and prostitutes. They said no to God at first, pero bandang huli, when John came, they believed in Him and they followed the instructions of John. Samantalang yung pangalawa, they said yes to the Father, but later on did not go to the vineyard. Sila naman ang sumisimbolo at kumakatawan sa mga chief priest and the elders of the people. Sila na nakala nila nangunguna sa lahat, nako, ma-overtake pa kayo, sabi ni Jesus, ng mga tax collectors and prostitutes. Di ho ba masakit ang ma-overtake? O kaya sabihin natin, sa pila na lang halimbawa, maunahan ka. May karanasan din ho ako ng minsan ganito. Nagpunta ako sa isang doktor, kaibigan na doktor. At nung nandun na ho ako, siyempre kukuha ka ng number, di ba? No, binigay na number sa akin, 32. Ha? Kakabaan na nga ako, kalawot na pa. So naupo na ho ako. Maya-maya, darating ang doktor. At mapansin ho ako, hayaan mo, ano ginagawa mo rin? Halika rito, halika rito. Pumauna ka na. Nahiya ako, daming nakapila. Sabi ko, Dok, wag na ho. Sige, maghihintay ho ako dito. Unahin niyo na ho sila. Ay, hindi. Sabi niya, sige na. Sumunod ka na sa akin. Sabi niya, dapat ikaw ang unang pasyente ko kasi ibe-bless mo ako. Wala na ho ako nagawa. Sumunod na ho ako kay doktor. Alam niyo ho yung mga nakapila doon, yung mata nila, iisa lang. Talagang lalamunin ako. Ano po, bakit? Kasi 32, tapos nauna ka pa sa kanila. Makabusit po ito. Hali, maiinis ka. Kung minsan naranasan na rin siguro ninyo yung nakapila ka na. Ikaw na. Doon sa bangko, nangyari ho sa akin yan. Ako na. I'm the next in line. Pero bagya-bagya, pinandit, dumating ho ang isang senior citizen. Siyempre, mauna sa iyo yan. Dumating ang PWD at saka buntis. Nauna sila.
masakit ho yun. In the gospel, parang ganito yung nangyari sa mga chief priests and the elders of the people. Maiinis sila kay Jesus dahil sinabi niya, mauunahan pa kayo ng mga tax collectors and prostitutes. My dear friends, what should we do? Anong gagawin natin? The second reading will tell us what to do. Doon sa sulat ni San Pablo sa mga Epeso, anong sabi niya? Magpakumbaba kayo. Humble yourself before God. Oo, kung minsan ang humility, tinitingnan natin, ibaba mo yung sarili mo, pakalati-lati mo yung sarili mo. But St. Paul is teaching us another way of humility. And what is this? Para bang sinasabi niya, tanggalin mo yung lahat ng nasa iyo at ibigay mo sa iba. Jesus emptied himself and took the form of a slave, sabi niya, and gave everything to us. The grace is so abundant in us, but hindi lang yun ang binigay niya, pati mismong buhay niya, ibinigay niya sa atin upang iligtas tayo. Doon sa letter of St. Paul to the Ephesians, ang sabi niya sa atin, huwag munang tignan at unahin ang sarili. Unahin yung iba. Yung Kapampangan at Nebukasanting ng Dingabak, mipapanatindi kayo. Iuna mo ing kailangan da ding aliwa. Iuna mo ing kapag nasanda ding aliwa. This is another form of humility. And this is what Jesus is telling us in the gospel. Para bang sino nga ba talagang mauuna? In fact, hindi naman huunahan yan eh. In the kingdom of God, sabay-sabay, sama-sama, at buo na bayan ng Diyos ang alalapit at susulong sa kanyang kaharian. My dear brothers and sisters, ito ang hamon ng Panginoon para sa ating lahat ngayon. At ito ang nararanasan natin ngayon sa krisis na mayroon tayo, hindi ba? Para bang nagkapantay-pantay ang lahat. Wala na munang mayaman at mahirap kasi pare-pareho lang namang nakakulong sa bahay, di ba? Kinakain na masarap, hindi ka makakain ngayon sa mga mahaling restaurant kasi nga, stay at home tayong lahat para tayong pinagpantay-pantay, pinagsabay-sabay ng Panginoon sa mga pagkakataon na magbabakasyon ka dito, magbabakasyon ako doon. Sino ngayon ang magbabakasyon? Natatakot ang lahat, nakasara ang lahat. My dear friends, ito ang hamon ng Panginoon sa atin na sana sa paglapit natin sa Panginoon as one community, bilang isang bayan ng Diyos, yung walang nauuna, walang nahuhuli, wala pong naisasantabi. Lahat sama-sama at sabay-sabay na lalapit sa Diyos. Walang unahan, walang nahuhuli sa Kanya. And this is the message of our gospel reading for today, na sana makita natin ano ang ikakabuti ng ating kapwa. Unahin natin sila. Ipagkaloob sa kanila ang anumang mayroon tayo. This is the form of humility that Jesus is telling us. At ito ang ikalulugod at ikatutuwa ng Ama. Amen. We now stand and together we profess our faith. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son, who with the Father and the Son is adored and glorified, who was spoken through the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church.
I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. The Lord never fails and always accompanies us in our journey. Let us present our petitions to our loving Father as we pray. Father, we entrust our prayer to you. Father, we entrust our prayer to you. That the Pope, the bishops, and the leaders of our Christian communities may watch over the Church and keep God's people ever ready for the Lord's coming, we pray. Father, we entrust our prayer to you. For all of us, that we may always feel protected, especially in moments of trials and difficulties, we pray. Father, we entrust our prayer to you. For the local, national, and international civil leaders, that they may always defend and protect the rights of seafarers and their families, we pray. Father, we entrust our prayer to you. For all those working for the people of the sea worldwide, that they may always be ready to serve and care for the seafarers, we pray. Father, we entrust our prayer to you. That those who have died at sea and all the dying of this day may be received in God's eternal embrace of peace, we pray. Father, we entrust our prayer to you. Let us pray for the urgent concerns of our community and our personal intentions. We pray. Father, we entrust our prayer to you. Heavenly Father, hear our prayers. We entrust to your goodness what we are praying for. You know best our needs and the needs of the seafarers and their families. We ask this through Christ our Lord. Amen. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo. Ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Tinapay na nagmula sa butil ng trigo, pagkaing nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inuming nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo. Ngayoy nananalig, nagmamahal sa'yo. Pray, my dear friends, that these our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. Let us pray. Grant us, O merciful God, that this our offering may find acceptance with you, and that through it the wellspring of all blessing may be laid open before us. Through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation,
always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For when your children were scattered afar by sin through the blood of your Son and the power of the Spirit, you gathered them again to yourself, that a people formed as one by the unity of the Trinity made the body of Christ and the temple of the Holy Spirit, might to the praise of your manifold wisdom be manifest as the Church. And so, in company with the choirs of angels, we praise you, and with joy we proclaim. Holy, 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 Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that, partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Florentino, our Archbishop, Paciano, our Bishop Emeritus, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Amen. Amen.
At the Savior's command and formed by divine teaching as one family, we all dare to sing. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, and now you're saying it to us, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be always with you. And with your spirit. Let us now offer each other the sign of peace. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold Jesus, the Lamb of God, who takes away the sins of the world. Happy are we who are called to his supper. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Christ lead us all to everlasting life. Amen. The body of Christ. Salamat sa iyo, aming Ama. Salamat
sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggang pasasalamat ang sa'yo'y aming sasambitin. Maging sa huling sandali ng aming buhay, pasasalamat sa iyo'y walang hanggan. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Please kneel. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Mary, help of all Christians. Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Roch, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Prayer to Mary during the coronavirus pandemic. O Mother Mary, you always shine on our path as a sign of salvation and of hope. We entrust ourselves to you, health of the sick, who at the cross took part in Jesus' pain, keeping your faith firm. You know what we need, and we are sure you will provide, so that as in Cana of Galilee, we may return to joy and to feasting after this time of trial. Help us, Mother of Divine Love, to conform to the will of the Father, and to do as we are told by Jesus, who has taken upon himself our sufferings and carried our sorrows to lead to us, through the cross, to the joy of the resurrection. Amen. Under your protection, we seek refuge, Holy Mother of God. Do not disdain the entreaties of we who are in trial, but deliver us from every danger, O glorious and blessed Virgin. Let us pray. May this heavenly mystery, O Lord, restore us in mind and body, that we may be co-heirs in glory with Christ, to whose suffering we are united whenever we proclaim his death, who lives and reigns forever and ever. Amen. Bukas po, September 28, is the feast day of our very first saint dito sa Pilipinas, San Lorenzo Ruiz.
May misa ho tayo ng 7 a.m. For the devotees of San Lorenzo, sana po kita-kita tayo at pangungunahan ito ng ating mga katikista dito sa ating parokya. Kasalukuyan daw pong nagkakaroon ng sunog sa Block 77. Let us continue to pray for them. At kung dadaan ho kayo doon, medyo mag-ingat na lang ho sa pag-uwi. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you, your families, and your loved ones in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Go in peace. Thanks be to God. Magandang gabi po sa lahat.